Kheto o sok paijak ta kisa hali rok phuinani hinwi phaimani hinkhe tini pura 3-4 din aswk khe tongkha. Pura kheto o twi rok ran thangmani norok nugwi tongkha na ani ukologo kheto o twi kwrwi. Pura twi kwbang mang tongmani se tongmang tongmang twi pura ranai thangbaikha ta hinkhe. Tabuk hwnkhe finally kheto o hali phuina bagwi sok pailaijak, iko yango hwnkhe phuilai tongo. Tabuk ang bo phuinai swrapchani jaga nai naidi bwswk chini yango jaga tongthotok borok dol dol ekdom kheto kupulum. Hwnkhe ani kaisa sob somoi no ang kheto phaikha hwnkhe ang sob somoi no samthai buphangno kaisa warwi naio ta. Nai naidi nokha bwswk naithotok, chumui budul budul kwkhwrangjak, satungbo dada belai mwchangjak. Aha naidi kuchuk saka o guys. Nukha norok bwswk jaga kotormo, bwswk tongthotok jaga naithotok. Chini yang kheto hwnkhe yang naha naidi hali rok bahai khe phuilai, mai rok bahai khe bollai tong. Belai kotor jaga, naithotok, tongthotok jaga wngwi tongo. Guys, norok nugwi mankha na guys, na naidi watwi bahai khe phai tong, pura budul budul khe watwi kwlai tongo chini yango. Guys, borok simi watwi phaikhe tongthokjak ya, naha naidi buphang waphang bo belai no tongthokjago, watwi phaikha hwnkhe ekdom yang waisa yang waisa khaiwi belai tongthokjago. Khowai o thanglaima se watwi phaiwi teisa lama o bathagwi ma tongkhe sakha, naha naidi bahai khe watwi wai tong. Oko norok nugwi mankha na watwi bahai khe bwi wai tong. Tabuk hwnkhe ang watwi ni bagwi kisa lama o bathagwi ma tongkha, norok nukha na yango watwi wai tongo, o yang kheto rogo nuhukha na watwi bahai khe phai tong. Hwnkhe twi thangbaikha mwkhang rok, twi rok, twi rok wng thangbaikha. Watwi nokni phai borok khe watwi se phaiya do, hwnkhe o lama o le phai borok khe waisa ho khai rikha hwnkhe ba tei tamo khainai sa aro se bwthagwi ma tongkha ta, hwnkhe aro hwnkhe kisa yang kuchugo jabra mani buphang tongmani bagwi aswk watwi phaiya ta. Tungthokha chini yango pura 4-5 din ekdom thas khe satung tungmani bagwi tabuk khe watwi rikha ta, watwi khe phainani nango, mairok borok laina nanglak da ba chalaina hwnkha hwnkhe chana swkang ma uansuk ble amoni bagwi no watwi dorkar. Naidi pherang budum budum wngkha. Tabuk hwnkhe ang thangsinai watwi kisa serekha, mane kisa kisa phai tongkho amo phai phano ma thangsinai ulo khe teibo bangbaikha hwnkhe thangmaya wngnai. Guys, norok ani video no nai tongmani bagwi norokno jotono no belai belai paiphlaiya hambai. Hwnkhe bwskang rogo tam video rok tongma norok nai simi tongdi ani vlog no. Finally chwng tabuk hwnkhe dogano sok pailaijak eko, amo se dogan se bondo wngjak ta. Hwnkhe tabuk chwng Khowai thangwi eko tabuk hwnkhe pura Khowai o sok paijak, yang baire hwnkhe watwi wai tongo. Norok nugwi mankha na chwng tabuk tyre nailai tongo eko. Duita nanai tyre, hwnkhe tyre rok no yakoni paikha. Tabuk hwnkhe chwng nogo thangnani bagwi ongkhor laijak kha. Eko mo dogano chwng habo nanaidi. Eko hwnkhe chwng tabuk thanglai sinai tyre rok khaina khai chwng naman dogan eko mono. Eko norok nugwi mankha na tini video orono pai sinai.